M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo ndikulandireni lero lachitatu pa 24 Septemba chaka cha 2025. Kuno ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Potengera kalendala yathu ya Chikatolika ndi Sabata ya 25. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Ezra chapter 9 verse ya 5 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Afelistas Lumero kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital, St. Anne's Girime Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera pa Luka 9 ndime ya 1 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ezara. Itakwana nthawi ya sembe ya madzulo, ine Ezara ndidadzidzimuka mu mtima mwanga nkuyimirira. Zovala zanga zong'ambika zija zikali m'thupi. Ndidagwada nkukweza manja anga kwa shauta Mulungu wanga. Ndipo ndidati, Inu Mulungu wanga, manyazi ndi chisoni zikundikanikitsa kukweza nkhope yanga kwa Inu Mulungu wanga. Chifukwa zoyipa zathu zakwera kopambana mitu yathu. Ndithu uchimo wathu wakwera mpaka kufikira kumwamba. Kuyambira nthawi ya makolo athu mpaka pano, takhala tikuchimwa kwambiri. Chifukwa cha machimo athuwo, ife pamodzi ndi mafumu athu ndi asembe athu atipereke kwa mafumu a mayiko achikunja, kuti atiphe pa nkhondo, atitenge ku ukapolo, atilande zinthu ndiponso kuti atichititse manyazi kwambiri. Monga momwe zilili masiku anomu. Koma tsopano pakanthawi kochepaka, Inu chauta, Mulungu wathu, mwaonetsa kukoma mtima kwanu. Mwalola kuti ena mwa ife tipulumuke ku ukapolo ndi kulowa m'malo anu oyera. Inde ndife akapolo, komabe Inu Mulungu wathu simudatisiye mu ukapolo. Mwationetsa chikondi chanu chosasinthika pamaso pa mafumu a ku Peresiya. Mwatichinjiriza kuti timange nyumba yanu, Inu Mulungu wathu, pa mabwinja ake akale. Mwatichinjiriza m'dziko la Yudeya ndiponso mu Yerusalemu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Yesu adayitana ophunzira ake 12 aja nawapatsa ulamuliro ndi mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa yonse ndi kuchiritsira nthenda. Adawawuza kuti akalalike za ufumu wa Mulungu ndi kukachiritsa anthu odwala. Adawawuza kuti musatenge kanthu kapaulendo, musatenge ndodo kapena thumba la paulendo, kapena kamba kapena ndalama. Musakhale ndi mikanjo iwiri, ndipo mukafikira ku nyumba kwina mukhale nawo kumeneko mpaka itakwana nthawi yoti muchoke kumudziko.
Ngati kumuzi kwina anthu sakulandirani pochoka kumeneko, musantse fumbi la kumapazi kwanu, limene likhale chenjezo kwa iwo. Ophunzira aja anapitadi, adankalalika uthenga wabwino ku mizi yonse, nkumachiritsa anthu ponse ponse. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero tikumva Ambuye Yesu akutumiza ophunzira ake, atayenda naye pakanthawi, ataphunzira kuchokera kwa iye, ataonera mmene amachitira zinthu. Yesu adaona kuti tsopano akachite ma practicals. Pamene anthu mumasiyanira pa ntchito zimene zimakhala ndi theory ndi practical, ukhoza kukhala munthu kaswiri kwambiri pakutolera zimene zimaphunzitsidwa, koma kufika pa ground kuona kuti zikukuvuta. Ngati zikukuvuta, anthu samanena kuti tiye tiyang'ane nkalasa amachita bwanji, chifukwa zimene umachita kumeneko unaliko weka. Koma pano wafika pagulu pa anthu afuna aone. Saziwa zimene umaphunzitsidwa, koma zimene unaphunzirazo uziike pa ground anthu aone. Ambuye Yesu sanangowatuma chabe, anawapatsa mphamvu. Kupasidwa mphamvu yochitira zinthuzo, osangotuma ndikuti zipitani, koma ndikupasani mphamvu. Mukakafika kumeneko mukachite izi, ndipo mkati mwa mphamvuzi ubwino wake mawawa ndi osiyana: power and authority. Mphamvuzo ntakupatsani, komanso muzitha kulamula. Ukhoza kukhala ndi mphamvu koma osatha kulamula. Ukhoza kukhala solamula koma mphamvu ulibe. Ndiye kuziwiri zingati mwa iwe mulibe, ziyenera kuyendera limodzi. Mphamvu amapatsazi amaziwa kuti kumene akupitako akakumana ndi opposition. Yesu yemwe pamene amagwira ntchito yake, iwo amaona. Nthawi zonse amapezeka kuti Ambuye Yesu akulimbana ndi anthu. Ina nkumakambirana iwo akumva, mkulu amene lero kusade tithani naye basi, akutisokonezera chipembedzo chathu. Kodi amene wachokera kuti? Zonsezo amamva, ndi yafika nthawi yokuti iwo watsopano akagwire ntchito. Ndipo akuwauza kuti muzikachotsa ziwandazo. Ziwanda zimene zimaleperesa kuti mawu amveke a Mulungu, kuti ntchito yake ikhale effective. Iniyo mukazichotsa, ndiye kuti mwa munthu amene mene mwachoka zimenezi, mukakhala kuti tsopano muli nthaka yabwino yokuti mawu a Mulungu azikafika ndi kuyamba kugwira ntchito yake. Sichokhachi cha ziwanda, mukalimbane nazo nthenda. Ngati pali tsiku limene ophunzira anakondwa pobwerera kumene anali, zinalizo kuti timalamula ndipo ziwanda zimathawa. Anawapatsa warning: musakondwe chifukwa mathamangitsa, koma kuti mayina anu akapezeke kumeneko. Kadi yoyamba ndiyo kuti akuapanga commission, kuwatuma mupite. Nthawi zina umadabwa kuona kuti mwina pa ntchito yathu imene Mulungu anatipatsa ife amene tili azibusa, ndi alaliki, apostoli, atumwi, kuti pamene mumatumidwa kuti mukagwire ntchito, koma mumadziwa chimene mukupita kukalimbana nacho kapena kukachichita, mumadziwa kapena kuti pali ma postings. Pitani kuparishi yakuti tiyerekeze.
kunyamuka basi ndi ulendo. Kumene kaya ndikoyamba. And before that, kuti siku la ordination, kuti mukulowa ntchito ija lero akukudzozani kaya da bishop, unayenera kupemphera. Si ntchito ya kwadimaki, si waterboard, ayi. Sikuti nimwezi katumikira kuchipatala, ayi. Ntchito iyi mwini wakeyo mupemphe kuti Ambuye kumene ndikupita. And the parish imene mukayambire matters most. Kuti akukutumani, you pray, Ambuye akamatitumiza kumene ndikupitako. Sikuti ndikuopa, ayi. Koma ndikakafika ndikagwire ntchito imene iniyo mwani mukufuna ndikagwire, chifukwa na odzozaja amakhala pa ntchito chakupempheratu. Safuna kupanga mistake. One, kupemphera kuti kodi uyu ndimuzoze kapenayi. Ndipo pakapezeka kuti pali kahika pena pache amakhala kuchita njengunje. Tichite bwanji? Kena akagwiriza wayi tiyeni tiapase. Kuti pamene akukutumani kupita kumene mukupitako, akupangani commission, ndipo commission inuyo nkati mwakuphunzira ntchito ya imene iyi mumadziwa what priesthood is like. Mukudziwa unsembe ndi chani. Wina sakakuza ndi chatsopano. Mwakhalapo mamishoni, mwaona zimene ansembe amachita, azibusa zimene amachita kuchali chikwawo. Lero akukutumani pitani ku parish yakuti. Musanapite, you've got to pray. Ambuye tukayamba ntchito. And appointment yako yoyambirira ndibwerezenso. Ndi imene imalongosola kuti inuyo mumachita zija inali theory, ndipo munasira pomwepo, kapena theory ndi practical mukangophatikiza ndinu bullet. And theory imakuthandiza kuti uzichita choyenera pa nthawi yache. Osamangophwanyirira, ayi. Ntchito ili yonse ndiperete payoka. Mene mukuchitira. Anthu amaona. Akutumani for a specific mission. Ndikutumani kukakabwera anthu kuti afuna kuti akazozedwe. Muthamangire kwa udwala. So mwauza kuti lero ndatopa. Ayi. Specific mission. Kwa apanga entrust mukagwire ntchito hii. Ndipo mene mwatilomo mwapasa taski. Chinchito. Sikuti mwangofika ndikuti basi ndafika ndimafuna ujanda ulowa. Unsembe ujanda umene osapano. Ubusa ujanda ulowa. Sopano lino ndiye kuti ndi mwayi. Ayi. Mukazaona anthu akunyadira kuti ndafika hapa. Ayi. Sililere kuti ndathamanga ndaima iwe pitiriza. No. Imene ndi lifelong. 2. Akupasani mphamvu komanso apasani ulamuliro. Ophunzira anapasidwa mphamvu ndi ulamuliro. 12. Pitani mukagwire ntchito. Koma sinangokupasani ulamuliro ndi ntchito kuti mukagwire, ayi. Komanso mukapange proclaim. Liu limene likuchika chichewa mwina lidzi ndivuta pang'ono. Inu mukupita kukalalika. Ndipo pamene mukulalika, simungolalika, mukulalika za ufumu wa Mulungu. Simungakambe za ufumu wa Mulungu panda kumutchula Yesu. Nkuteka umata kuona kuti nthawi zina timata ife olalikafe kuyamba ndikumaliza ndikuzifunsa kuti pamete amakamba chani. Paliponse pamene iniyo mukupanga proclaim mawu a Mulungu, pamene iniyo mukulalika, akhale mawuwo kuti akufuna kukhazikitsa ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi. Ambuye Yesu akukokera ufumu uja ukhale pakati pa anthu, anabwera nawo, inuyo tsopano mukhale mukupalira, kuyika kuti manyowa. Nchifukwa chambo kamachita manyowa anu bwino,
anthu amayankhula kuti koma ayi ndithu ayi kaya timamva mawu abwino kapena ayi ndithu ukapita ukafika pamalo umadziwa kuti pano pali za Mulungu. Kuti uli mpira ukhoza kunena kuti awa ndi amodzi mwa anthu amene pa dziko lapansi amene dziko silizayiwala amati akalowa ground mene amatamangira ndi mene amachinyira kudisa Jomba ndikunama kumunamiza ndikupita uku koma kupita uku. Ndifuna kunena kuti akwatuma pitani mukalalike uthenga ndipo analalikadi. Simungalalike popanda kukhulupirira kuti iyeyo ndiye mwini wache wa ntchito si yakumtundu iyi andi osanena kuti simupanga bwino mundionongera. Sanga kuonongereni ntchito mwini wache ndi Yesu. Inu mwangopatsidwa kanthawi for a while mukachita mwini wache pomaliza. Akukutumani kuti mukakane choyipa ndipo inuyo mukauza anthu zotsatira zache choyipa chimene achichita. Kuti chilichonse choyipa osakauza anthu mowanyengerera kuti ichi choyipachi chili ndi zotsatira zache, chabwino ichi chili ndi zotsatira zache. Anthu aziuzidwa zoona. Ukwati mwayamba inu ndi ukwati oziwika ndi makolo koma mpingo sukuudziwa konzani. Ngati simutero zotsatira zache ndizi. Ambuye Yesu akutituma tonsefe. Ena mwa ife akutituma kwa akazi athu tikalangize. Ena mwa ife akutituma kwa amuna athu. Ena mwa ife akutituma kwa ana athu. Ena mwa ife akutituma kwa apongozi athu ndi abale athu. Ena mwa ife atipasa ntchito yokuti tikayendere anthu osachita manyazi kuwauza choona. Mulungu apitize kumatidalitsa mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.